Хъӕууонхӕдзарадон темӕйы дарддӕры цымыдисаг хъусынгӕнинаг. Аграрон университеты проректор Хъӕбӕлоты Таймураз ӕрхъуыды кодта, бӕлӕстӕ зианхӕссӕг сасчъытӕй куыд бахъахъхъӕнӕн ис, уый. Уӕдӕ афтӕ. Гӕдыбӕласы къалиутӕ ӕмӕ йын йӕ сыфтӕ ныммур кӕны, хихтӕ сыл бафтауы, дон ӕмӕ сыл ӕндӕр хӕцӕнтӕ ныккӕны, стӕй уыцы змӕст цалдӕр боны ныууадзы. Уый фӕстӕ дзы бӕлӕстӕ ӕмӕ зайӕгойтӕ бапырх кӕны. Хъӕболоты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ фыдӕлтӕ дӕр афтӕмӕй хъахъхъӕдтой сӕ тыллӕг ӕмӕ дыргъбӕлӕстӕ. Зӕххы куысты кафедрӕйы профессор Бекуызарты Сарӕ дӕр йемӕ разы у. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕуты арӕхдӕр ахӕм змӕстӕй пайда кодтой. Уыимӕ ӕрмӕст зайӕгойтӕн пайда нӕу, фӕлӕ ма уӕлдӕфыл дӕр хуыздӕрырдӕм ахады. Иногда эти вредители перелетают на большие расстояния и повреждают Зианхӕссӕг сасчытӕ тынг дардмӕ тӕхынц ӕмӕ бӕлӕстӕ сафынц. Цӕмӕй мацы знаггад хӕссой, уый тыххӕй зайӕгойтӕм рагацау базилын фӕхъӕуы. Уыимӕ куыд хъӕуты, афтӕ горӕтты дӕр. Ацы мадзалӕй хуыздӕр ӕмӕ ӕнцондӕр та ма цы уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ зын нӕ уыдзӕн йе сцӕттӕ кӕнын ӕмӕ дзы горӕты цъӕх фӕлыст, хъӕууонхӕдзарадон ӕмӕ иннӕ зайӕгойтӕ, алыхуызон кӕрдӕджытӕ бапырх кӕнын. Плодовые деревья.